Eski li permisib pou enn group dimoun, enn group misie, ena 10 mousalli, zot fer namaz, vedir lakaz, frekamman, zot pa al masjid? Si enn group dimoun, li pe fer enn ti jamaat lakaz, okazionelman, pena okenn problem. Mem enn namaz par zour, pena okenn problem. Me si li pe fer sa, finn vinn enn labitid ki zot aret al masjid, zot fer zis dan lakaz, sa pa sipoze fer. Parski Allah subhanahu wa taala finn met enn lobzektif dan, vedir, masjid, ki vedir mizilman li sosialize, li viv antan ki enn kominote. Me si sak dimoun pou exil li, pou retir li dan so kwin, alor li defeat, kouma dir, li briz sa rezon det de sa masjid. Alor donk, enn dimoun li pa gagn drwa indetermine, kouma dir, dan fason indetermine, li kit masjid net, li bizin vinn masjid, parski sa li enn form parti dan pratik enn mizilman.